hijongle, hiche khosunga hin kani kabol pouve ti jousen, Pakai minin nakhut u aninin thum tim ko. Hiche khosunga hin kani kabol poi ti jouse, khunkho a cheng Christa houbung mithengte, kani kabol poi, kani katu poi, kani a inchen kasem poi ti jouse, akhut atu e, vannoi in hin he hen. Amen. Kani bol lou ho, khunkho Christian Church KCC in kabol poi ti jouse, akhut tu ho jouse, Pa Pathen phattheina boh hen. Amen. Vannoi a kithang hen. Amen. Leitoi a kithang hen. Amen. Pathen min loupina dingin khunkho Christian Church hi kani bol lou khopi sunga hi, hiche khut kitu ho jouse hi, namtin le vaipi jong mu hen lang, himchim Pathen jong mu hen tin Reverend Haokhuthang in phondohna kanei tah ahi. Hallelujah!